Virdu gi mer awer nach eng Kéier raus, souzesoen, nach eng Kéier e Patt huelen, an dat bei Wine Tours. D'Lisa ass bei hinnen an do gëtt et also Wäin an Kombinatioun mat flotten Ausflich, Lisa. Jo, also Wine Tours ginn ech elo hin. Also et ass eng déck lass hei, wéi ee gesäit. Ech kommen hei an de Beräich vu Souschwaarz-Wëttelbuerg. Et stung just hei iwwert mer. Hei steet dee léiwe klenge Bus. Ech gi lo mol bis heihin. Wine Tours, denken ech, ass elo net genee dat, wat ech mer virgestallt hunn. Ech hu gemengt, ech géif hei bei e Wënzer goen an ech géif iergendwéi eng Tour maachen mat verschiddene Wäiner. Mee hei hu mer de Georges Krack, dee mer bestëmmt méi ka soen, dass dat elo vläit net onbedéngt dat ass, wat ech mer virgestallt hunn a mer hei bei engem Wënzer stinn. Jo, dofir ass et gutt, datt Der heihinner kommt. Also meng Firma heescht Wine Tours. Dat heescht awer net, datt ech nëmmen eppes maache mat Wäin. Ech fueren do, wou d'Leit wëllen. Dat heescht, d'Leit buchen en Datum bei mir an da maache mer zesummen e Programm an da fuere mer dohinner, wou d'Leit wëllen. Dir sidd elo hei bei Sou schmaacht Lëtzebuerg an et ass elo e bëssen Zoufall oder och net, datt ech grad bei all déi Leit, déi hei riets a lénks ausstellen, bei deene war ech schonn iwwerall doheem. Meeschtens ass et awer Wënzer an duerfir ass de Bus och bësse speziell ageriicht. Wann der wëllt, kann ech iech dat weisen. Natierlech, also mir sinn, mir si fir alles oppen. Ok, ok. Also de Bus bësse speziell ageriicht. Ech fannen e perséinlech elo scho vu bausse relativ chic. Trotzdeem, also speziell fir Wënzer. Maache mer d'Dier mol op. Ech versti wat der mengt. Ganz flott. Hei si schonn Halterungen. Uuch. Gi mer bis eran hei. Kann ech mech einfach sëtzen? Jo. Ok. Bon, ech hoffen, dir gesitt hei, kuckt mol, wann een hei am Bus sëtzt, huet ee sou kleng Halterunge fir säi Wäiglas. Dat heescht, scho wärend dem Fueren, ah, souguer de Bäichauffer huet een, dat ass schonn net schlecht. An dir, oh, dir hutt och ëmmer eppes hei derbäi, hei ass e klenge Frigo. Dat ass e Frigidaire mat, dat ass e Frigidaire, wou ech ëmmer 3 oder 4 Fläsche Schampes hunn, also Crémant fir richteg ze soen. Ech hunn, gutt datt ech et soen, ëmmer nëmme lëtzebuergesch Produkten, dat heescht Crémant a Waasser fir déi, déi kee Crémant wëllen. An ech hunn ëmmer 3 Fläsche Schampes dran, 3 verschiddener, an zwar ëmmer e Crémant vun deem Wënzer, wou mer net hifueren, soudatt, wa mer da Chance hunn, hutt Der 3 verschidde Crémanten ënnerwee geschmaacht an och nach 3 bei de Wënzer. Probéiere mer dat mol rauszeschëdden. Ah, mir hu lo net grad de Feeling, mir si lo net ënnerwee, mee trotzdeem, also ech fille mech awer lo hei, wéi wann ech géif an engem Bus hei Schampes erausgeschott kréien. An Dir hutt do Är Wënzer, wou Der sot, do fuere mer hin, oder kann ee sech awer och eraussichen a soen, ech wëll dohin? Dat ass richteg. Ech fuere bei all Wënzer op der ganzer Musel, dat si 50 Privatwënzer plus d'Kellerei Vin Moselle plus Bernard Massard, Dessomme a Gales, Gales a Saint-Martin. Ech fuere bei se allegueren. Wann een awer elo seet, ech fuere gären onbedéngt bei deen do, ass dat natierlech méiglech. Kann een och soen, a wat fir ee Restaurant datt ee fiert, da fuere mer an dee Restaurant. D'Leit kënnen alles bestëmmen, dem ganzen, de ganzen Dagesoflaf kënnen d'Leit bestëmmen. Da geet et esou, ech fueren d'Leit moies fréi sichen, an zwar esou fréi, datt mer dann um 10 Auer beim éischte Wënzer sinn. Dann no der Wäiprouf, déi dauert zirka zwou Stonnen, mir ginn an de Wäikeller kucken an dann gi mer duerno eppes iessen. Nom Iesse gi mer dann nach bei een oder bei zwee Wënzer, soudatt mer kënne bei 3 Wënzer goen. Déi Leit, déi awer kee Wäin wëllen drénken, mat deene gi mer Geesse kucken, Schofskéis dann schmaachen oder Fësch oder Straussen op Conter oder Uebst a Geméis. Hei den éischte Betrib ass hei Müller, Müller-Lemmach. Bei dee Betrib fueren ech dack. Do gi mer Uebst a Geméis kucken an deen huet e klengen Nieweneffekt, deen huet och nach eng Brennerei. Dat soe mer kengem, dat ass dann herno den Tëppelchen um i, datt mer och nach kënnen eng Drëpp do schmaachen. Well ech stellen den Super. Crémant erëm eran an de Frigo. Ah jo, nee, net datt dee waarm gëtt bei deenen Temperaturen. Ah, Dir héiert, jo, mir huelen eng Schlupp. Dir héiert, net nëmme fir Wäin ze schmaachen, mee et kann een och an Distillerien oder Brennereie goen. Ganz, ganz flott, definitiv. Mir genéissen eist Glieschen Wäin hei am Bus. Ech hu wierklech scho e bëssen de Feeling, ech giff hei duerch d'Ländche kutschéiert ginn. Prost. Prost. Also hei ass, kënnt een och vläicht filmen, ech sinn e Partner vum Geopark Mëllerdall, well ass et offiziell, et ass elo en offiziellen Unesco Geopark Mëllerdall. Ech wunnen och do, do kënnt een immens flott spadséiere goen. An do hu mer hei nach, pardon, nach eng Plaquette. Dat ass vun Euro Welcome, dat ass Mobilité pour tous, dat heescht indirekt Rollstull. An ech krut déi Auszeechnung, well ech och mäi Bus extra esou ageriicht hu mat Rollstull. Mega! Also fir jiddereen hu mer eppes derbäi, ob mat klengem Handicap, fir ganz normal Leit. Bucht Wine Tours a mat en Tierchen duerch d'Ländchen. Ech ginn zréck un dech Camille. Ech fannen dat eng ganz gutt Idee. Ech fannen dat och eng ganz gutt Iddi, Georges. Villmools Merci fir all déi Informatiounen an fuert awer elo net fort, well Lisa, mir brauchen dech nach.